Ko siangsawnten Pasian ni ka min phat zia uh le ka hun gel zia uh pawlkhat a thei nai lo te le a lunglutte dingin ah tawmkhat hong gen nuam ing maw. Pasian ni ka cih ciangin ah pawlkhat in thei nai lo ding maw. Pasian ni ka cih ciangin ah Mangten Sunday a cih pen maw, ko Pasian ni mah ci ngiat e siangsawnten maw. Bang hang a ci kai uam cih leh hih ni pen Pasian min phat ni, Pasian a dinga kal khat a ni sagih om lakah ni khat pen ama dinga tattat a kikhen khe ngiat e maw. Tua i cia Pasian ni ci ngiat ung cih hong gen masa nuam ing maw. Tua le Pasian ni ka min phat zia uh le Pasian ni thukhun, zuih ding thukhun pen Pasian in a tapa Pau Ci Dau tungah thu na pia e maw. Tuate zong kikum nuam hang maw. A masa pen in ah ko Pasian ni pen bangci zat kai uam cih leh zingsang nai 6 a hun kipan kai ve ua. E hunpi hi lian nai lo maw hih pen. Zingsang nai 6 a ko hun min phatna ci in ah mipi in ah la sa khawm maw. Pasian in a tapa Pau Ci Dau tungah a la piak la tomnote maw, hih Zo late maw. Tua le Pasian tapa Pau Cin Hau i phuah hi ta leh Pasian tapa Pau Cin Hau i a nungzuipite i phuah late maw, i Zo late, tuate khawng sa in ah min phatna, hun min phatna ci in ah zang in ah thu ngen khawm maw. Tua pen nai 6 a kipan kai ve ua, zingsang nai 6 maw. In ah ei lamah thei ding hi ve uh cin phalbi zingsang nai 6 bang pen baih lo maw. Ko bang ka neu lai uh leh ka nute in hong phong ngiat in nai 5 le lang kim bang hong phong den e. Inn lamah pen khua zing lai, khua lau dam mahmah maw, phalbi diak ciang mah haksa mahmah e maw. Tua pen ana hong phong in ah, inn lam pen cih dan a mite i sangin, ko sangin ci in ah biakinn maw, biakinn a ci zong ven ko bel siangsawnten sangin ci ngiat maw. Pasian min phatna sangin kipaisuk ko a bang hi leh ka khua khut tot pek ei cia maw, tua lam na suk sim tham in maw. Kipaisuk tautau khua dampi a kipaisuk in nai 6 khua zing lai tua kipan maw. Tua pen nipi ni sim hi ngiat. In ah tua dan a hun min phatna kipan in ah tua khit ciang a tua ka man uh ciang hunpi pen nai 7 a kipan maw. Nai 7 kipan in ah, a hunpi pen ciangtan om lo in ah thangah dandan hi mai. Khatkhat vei bang nai 10 khawng a man pan e maw. Tu hun ciang bang sau thei zaw lai dan ei ve, kei om nawn loh ciang maw, tha kingah semsem ei ciang a 11 bang a man hun om in ah. Tua pen ei naupang khangno khat a ding a pen hun sau mahmah mah, gilkial ci pia kia le zingsang teisa khawng la kine zo lo. Inn lam pan a paiten ci mai ni in ah, a u hamten thei ding hi maw. Tua khangthak gamdang a piang le gamdang a khangkhaten bel thei ken cin maw. Teisa breakfast khawng kine zo hi lo maw. In ah zing tung a pai in ah sun 10 le nai 10, 11 dong pen khawng a hun man pan e maw. Tua ci gilkial ci pia kia le maw, gil sung bang kigawi ziahziah ci dan in ah. Tua tak pan in ah, sun pen 12 ah hun min phatna khat kizang kik leuleu maw. Tua pen Pasian deihna bang hi in ah, hih zo taktak ding mel haksa maw. Nai 10 hun man pan an nekna teng tawh pen kibuai sim in ah, a taktak a pen a hat zaw deuh ten ci mai ni maw. In ah sun 12 ah min phatna, dina hun min phatna khat zang kik leuleu maw. Tua khit ciang nitak hun pen nai 3 ah kipan leuleu maw. Nitak nai 3 ah dina dan a hun min phatna ci in ah min phatna kipan leuleu. Hunpi pen nai 4 ah kipan maw. Nai 4 ahih kei leh tua hun min phatna mante zong kipan suak pah lel maw. Ei ang a tamzaw nai 4. Tua hun min phatna pen minit 45 pan nai 1 kikal bang kai ei cia maw. Tua hi ciang a nai 3 pan nai 4 ahi in ah nitak pen nai 7 kim a man maw tamzaw. In ah an pen ko om lai bang hi leh khatkhat vei laklawh mahmah e maw. Ko ka khualzin ma bang hi leh kikhop ma ne ni ci leng la sun lai vengvang e. Kikhop khit ciang hun man ciang ne ni ci leng khua zan ta gilkial lo ta e maw. In ah haksa peuhmah in ah khatkhat vei kikhop ma ka nek hun zong om maw. Tak pan hun man ciang nitak, hun man ciang ka nek hun zong om maw. Nitak ciang hi leh khua zan mahmah ta e maw. Khua zan ei lam a ding a phalbi sang te ka cih dan mite khua zing baih mahmah i cia maw, nai 7, 7 le lang bang i nek te bel gilkial khua la zan ta maw. Inn lam a ding a, gamdang a dingin bel tua zah hi kei e maw. Ci dan hi in ah zingsang nai 6 maw, nai 6, nitak nai 3 a tomin hi ziau maw. Hunpi bel nai 7, nai 4 dan hi in maw. Tak pan sun 12 ah, hat zo hi zo ten 12 min phatna zang leuleu maw. Tua dan a Pasian ni zang, na zang ung cih hong gen nuam ing maw. Ahi zongin ah hih pen gamdang ah pawlkhat a mui pha nuamte ding in ah, gamdang ah pen ei thuneihna gam hi lo mawk in mate, Malaysia khawng hi zong US khawng ah pen mi gam mi leitang suak pian in mate, mi khut nuai kim ahih ciang a tua dan hong lem den lo maw. Ahi zongin ah mailam ah a diakin a Zogam ah i om ciangin ah ei gam ei leitang ah mate ei thuneihna mun ah pen tua dan a kizang hi cih hong gen nuam ing maw. In ah tua ciangin ah Pasian in Pasian ni zuih ding thukham ci mai ni mate, thukham pawlkhat tapa pau sinau tungah na pia maw. Tuate pawlkhat hong gen nuam ing maw. Ina nuntakna thu siangtho thubu sungah na om maw. Nuntakna thu siangtho giatna a thulu in pen Pasian ni zuih ding thupha ci ngiat maw. Thupha, Pasian ni zuih ding thupha. Nambat khat, Pasian in dawi biak lohna ding thu hong piak khit ciangin ama in, ama nipi ni zuih ding thupha hong pia hi. Nih, ka nipi ni in ka nasepnate na siasak kei un. Na siatsak uh leh note zong na sia kha ding uh hi. Keima nipi ni ading, keima nipi ni ading thupha kong pia hi. Thum, bang hang hiam na cih uh leh dawite in nipi ni-in leitung mihingte mawhna a hong zong hi. Li, tua ahih ciangin keima nipi ni-in na khua-ul uh na suaksak kei un. Nahteh pan kipan singkung lopa na siasak kei un. Ganhing na sisak kei un. Na neihsa na paikhia kei un. Mi tawh kinialna kam na zang kei ding uh hi. Ngana, hih kong thupiakte, hih kong thupiak teng na siatsak uh leh dawite in Pasian thukham mang lo hi ci-in na sin na lung uh hong ne a, mihing kong suaksak kik nuam ahi zongin bawl nading haksa mahmah hi. Guk, tua ahih ciangin keima nipi ni-in ka min hong phat ta un hong ci hi, ci maw. Tua hi na, Pasian in kal khat a ni sagih om in ah, ni guk sung na sem in ah, Pasian ni ama ni a tawlnga maw, Sunday ni a tawlnga in ah, tua ni pen ama min phat ding deih. Tua ahih ciangin Pasian in na sem lo ci, ci a dawite in tua ni pen i khialhna hong zong pha dih ve maw, tua ni pen i khialh khak ding. Mihingte mawhna hong zong ci ngiat e maw, hi tengah nuntakna thu siangtho in. Keima ni in dawite in mawhna hong zong ngiat ci e maw, i khialh khak ding pen nong na pang khikhia uh. In ah tua ni ah min phat ding deih ngiat maw. Hi tengah a gen a pen, tua ahih ciangin nipi ni a khua-ul suaksak lo ding, na sem lo ding a cih maw, na ham sem lo ding, nahteh pan kipan singkung lopa sisak lo ding maw. Nahteh lo lo ko, lo lo kai ve ko siangsawn ten nipi ni a pen, nahteh singkung lopa sisak lo, ganhing that lo maw. Nahteh zong lo lo. Tua tak panin ah, mihing mi tawh kitot kiselna kam na zang kei un ci maw. Ina, hih tengah dawimangpa i, dawimangpa deihna tawh kituak a hoih lohna limlim sem lo ding hi mai maw. Tak panin ah neihsa paikhia lo maw. Van lei lo, nipi ni a ko van la lei lo, tak panin ah van la zuak lo. Ci dan in ah hih pen Kawlgam ah, ei thuneihna mun a te ah, hih pha deuh in maw, gamdang ang lem khin tak sam lo hi cia maw. Gamdang khawng a pen, Malaysia khawng thei ding veng maw, tua Sunday an sai semte bang pen buai ni pen ni maw, an sai neite khawng bang leh a kikhot pen ni hi maw, ka i ciang lem khin sam lo in maw. Hi zo leng bel, damdam in nidangte zong, gamdang hi zong in ah, zui zo ding pen kilam in maw, tu tadih pen kizui zo tak nai lo maw, i gam ah, i hang Zogam ah pen kizui khin maw, dang pek a kizui hi in ah. Nipi ni a, Pasian ni a, van zuak lo, van lei lo, ganhing sisak lo, na sem lo maw, khua-ul suaksak lo, mi tawh kitotna kiselna kam kizang lo. Ci dan tua pen Pasian deihna hi maw. Hi na hih teng pen thukham, Pasian thukham i zui a leh dawite in ah, Pasian thukham mang lo hi ci a i mawh hong zong lian e maw, i mawhna hong mu lian e ciang a, na sin na lung hong ne ci in maw, hong siasak hong bawlsia in ah, a hiang a tua pan a Pasian in pen hih tengah mihing kong suaksak kik nuam ahi zong hak bawl nading haksa mahmah hi ci. Hih tengah pen pawlkhatte in ah Pasian in bawl lah nei lo, haksa, sep lah nei lo ci. Dawite in i sin i lungteng ne in ah, tua pen Pasian mihing hong suaksak kik nuam ahi zong bawlna haksa hi a cih pen a bawl thei lo hi lian lo sam e maw, haksa sa lo lo na bel bawl thei e ang a, a thu hi zaw maw hih tengah. Pasian thu mang lo hi ta ih ciang a, a thukham mang lo ih ciang a, hih teng pan a, bang ci mai dia. Ama hong maisak dih ci mai ni maw. Haksa, a sin a lung mihing hong suahsak kik ding bel bawl ding haksa sa lian lo e maw. Ka gen nop dan na telsiam uh hia. Hih tengah pen aman, mihing kong suaksak kik nuam ahi zong haksa ci maw, sun, dawite in i sin i lung nek khit ciang. A bawl lian haksa sa lo, a thu hi zaw maw, a thu a gen nuam hi zaw ding tua ding maw. Ina, tua dan hi ko, Mangte pau le Sunday service ci mai ni maw, ka hun zat ziau pen. Pawlkhatte in a tampi in thei lo ding na ih ciang ua maw. Ina hih lam khawng, US khawng bang le Mangkangte bang le sun nai 10 khawng kipanin nai 2 sung khawng hih ziau maw. Nai 10 pan 12 ciang khawng hih ziau. Tu pen ni khat khat vei bek hi lai maw. Gamdang a tak panin a hih US khawng ei mite bang, kei theih ciangciang ci mai ni maw, beisa ei mite kawmkhopna, ZCF khawng zong kei kikhawm den maw, beisa bang hi leh tu hun ciang vel kikhawm man ngei lo maw, zong ei mi omna om lo ka hih cianga. ZCF te khawng bang le tamzaw pen ei mite Sunday service pen nai 2 pan hun kipan inah nai 4, nai 2 pan nai 4 maw, tamzaw. Biakinn kawmte bang ci mai ni maw, Mangkangte biakinn khawng kikawm inah tua dan kei theih ciangciang ni maw, kei kihelna ciangciang a tua dan hi inah, gamdang a biakna Sunday service zat dan maw. Inah ko Siangsawnten pen ci dan a zingsang nai 6 pan maw, tua pen Nipi ni sim nai 6 pan man hun hun ciangtan om lo, nai 10, 11 dong maw. Tua pan nitak nai 3 ah, tua pen Nipi ni sim inah. Ko neu lai bang hi leh pen Zogam ah ci dan in mite, i Christian te bang ci mai ni maw. Nai 9 kipan ei ve, a tamzaw kibang gai din lam in eng maw, ko khua bang nai 9 kipan inah ki-eng mahmah e maw, ei naupangte dinga, ei nai 6 khawnga kipai thelthel inah khua dampi a kipai haksa mahmah maw, gilkial mahmah. Tuan a tamzaw pen Christian te bang hi leh pen an nek khit, zingsang an nek khit a pai hiathiat uh e. Pai hiathiat inah nuamtaka gilvah taka ci mai ni maw, pai. Ei pen gilkialsa nai 10 khawng hih tak ciang naupang khat a di, naupang bek hi tuan kei, uliante ding zong baih lo e maw. Teisa khawng ne bek, ne zo hi leng phadawm lai, kine zo lo ei cia maw. Tak pan nitak zong lai cih dan a zingsang hun man cia an kine panin nitak hun kipat ma in ne ni ci leng nai 3 a hun kipan mawk cia 2 le lang peuhmah nek kul e maw. Ina kinai luan laklawh peuhmah maw, haksa hi, haksa peuhmah. Ahi zongin ahi pen Pasian deihna hi mawk ahih ciangin haksapi tak ma kizui maw, tua hanga zong Pasian thupha tawh mi a ding bangmah hi kei zong hi ciang kitung, Pasian thupha kisang ci mai ni ei. Mite a ding bangmah hi nai tei, tale hi ciang ka tunna uh pen hi zah taka haksapi taka ka min phatna uh hang hi cih zong gen nuam ing maw. Tua banah ko bang pen zingsang ka neu lai uh leh gen suak leng Sunday bek hi lo maw. Zingsang sim pen ka nute a beisa hi leh zu le sa tawh kidiah hong pianthak tak uh cia ka nu ka pate pen zu le sa sung panin nisim a zu kham den pen Pasian sungah hong pianthak tak uh cianga Pasian deihna banga hong zui inah zingsang nai 5 min phatna zang ding cih pen Pasian deihna. Nai 5 a taktak hi le bel gen suak vet nin maw. Ko Siangsawnte i Pasian thupiakna le zingsang nai 2, nai 4, nai 6 min phatna zang ding maw. Nai 2, nai 4 ah, nai 6 ah, nai 6 ah zang ding. Ina tua pen kihi zo tak lo cia ko bang pen ka nuten ang pianthak sawng bang pen nai 5, zingsang nai 5 sima min phatna ang zatpi den maw. Ina inn lam pen den a i gen sa mah bang bete phalbi a nai 5 khawng pen khua zing mengmang lai, khua la vot mahmah e maw, khua dam baih vet lo maw, deih taka zingsang ka nu bang thei mahmah kai ve. Puan teng ong kaikhia e maw, i puanza teng kaikhia nang phong gawpin khatkhat veve kitho zo. Tuapi khuadam sapipi mah puanza teng kaikhia, tuapi mah thawh baih lo e maw, kikhang i khan laitak lian ahih cianga ka tan 5 tan 6 kim pha deuh hin cin maw, tua bang leh. Ina tua zah donga ka nu ka paten pantah ci mai ni maw. Ina mi hi sanga khauh zaw a kipantah zong om in cin ko a dinga tua pen baih lo maw. Ina khatkhat veivel tho sam, tho nuamnuam sam maw, khatkhat veivel tho lo. Thawh lohte zong nuten zong bel ong kai hagawp liang sap lo maw, lupna tung pan ong kai hagawp liang puanza teng dok khia ina khatkhat veivel ong i cik khong ze gawp e maw. Cih dan khong ina. Tua danpi a nu le pan ong pantah ina Pasian min ka phatna uh hanga hi cianga tung thei maw. Pasian thupha sang kisa mahmah ung ko a ding ina, mi a ding bangmah hi kei zong ko a ding ina Pasian thupha sang kisa mahmah ung maw. Hilhkikna Pasian tapa Pau Cin Hau bek tham lo ina, hih hilhkikna ang pai kei zenzen le Pasian kamsang thak Pa Kam Suan Mang bang pai kei zenzen le pen hih ci ciang kitung peuhmah lo ding cih pen amah khan ngam ing maw, gen ngam ing. Ina hih tawh kisai zong ka pate i pianthak zia le ko innkuan i nuntak zia zong nidang ciang ina thu gen nuam ing maw. Ka hih thei a leng gen ing in maw. A beisa ina ka video tente zong bel ka pan ka Siangsawn khua ka inn honna khong maw zong tampi tak gen khin maw, a ngai kha na mu leh tua sungah zong ka pa hi ta leh Pasian kamsang pa, Pa Kam Suan Mang in zong ko innkuan nuntak zia le pian zia ci mai tampi tak gen maw, pianthak zia. Ina nidang ciang ina ken na tuam ina zong gen nuam ing, ka hih thei a leng gen ing in maw. Tuate bel thu tuam ci ni a, tuni a ko Siangsawnte hun zat zia, Sunday ni ka hun zat zia uh a gen hiang, tuate a meh to pak hiang in maw. Lungdam ei le a thei nai lo tampi tak om ding ina, a thei nai lo ten theih lawh ding le bahuh tuhtah dan tuat leu cin maw, Siangsawnte i min phat zia, Pasian min koi ci phat uh hiam ci a thei nai lo ten tuni a thei pah ding lam in maw. Na theih behnop, na tel behnop amah le zong bel comment khawng ahi zong mate, kei Messenger khawng pan contact lai uh cin cih gen nuam ing ei. Lungdam ei le maw, Pasian thupha.